Ayuk, dengan Ayuk siapo, Yuk? Hah? Ayuk siapo? Nopi. Nopi ya? Yuk, lah berapo lamo kito di sini? Semenjak ado corona ni, masuk bulan puaso. Oh, semenjak ado corona ni ya. Jadi walaupun puaso kito masih sini ya? Masih. Ngapo, Yuk, kito galak di sini? Sebelumnyo kan kito RT kan? Sembako, nyari uang. Nyari duit untuk jajan anak deh. Laki dak gawe. Oh, laki Ayuk kemaren begawe ya? Sekarang kalau laki Ayuk di mano, Yuk? Laki aku mencari jugo. Oh, melok cari jugo ya, cuma keliling dio ya. Ayuk balik ke mano, Yuk? Balik ke Lorong Budi Mulia 2. Oh, samo dengan ibu ya, Bu, ya? Oh. Ini, Yuk, ngapo kito buat tulisan cak ini, Yuk? Aku buat tulisan cak itu, ya, karena minta bantuan tadi. Oh. Jadi biar sebelumnyo kalau idak ado ini jarang wong berhenti cak itu ya? Iya, jarang. Kadang dipilih jugo, tunjuk. Heeh. Pilih jugo kadang. Sehari berapo biasonyo kito dapat, Yuk? Ya, tergantung ngejuk. Kadang 20 dapat. 20 paket. Kadang dapat. Iya, dak tahu, duit. Duit, oh. Kadang paket ini satu, kadang duo, kadang tigo. Kok ado dak, Bu, harapannyo kepada pemerintah? Mungkin selamo ini kan. Kami ngarep. Iyo, cak mano, Bu, harapannyo, Bu? Harapan kepada pemerintah, peminta bantuan. Ya, minta bantuan nian dari pemerintah. Selamo ini belum ado ya, belum dapat ya? Sama sekali nian. Dari RT pun belum ado. Dari pemerintah apalagi. Ngarep nian kami bantuan. Kalau corona ini takut dak, Yuk? Hah? Kalau dengan ini kan pemerintah kan nyuruh jangan keluar rumah. Aku di rumah bae, Dek. Mano nak makan? Takut dak kito dengan corona ini sebenarnyo? Sebenarnyo takut. Ya, apo boleh buat? Kito nak cari nak makan. Kito nak nunggu jugo dak dapat kan? Iya. Iya, iya.